ini chung poito chao Bible chung lukha John 3 ni John 3 odai 3 ni simi sato 2 Korin 5 ni 17 Epis 2 ni 8 ni noyo Jacob 1 ni 18 1 Peter 1 ni 23 chung lukha ta tai Bible po kabang ma chung lukha achai kata ungyang ke kebo chukno hani thangi maya hai seble na tomani bagui chung achai katal nang muito tomani ke kai tor se chung no da norok achai katal ungyang ke tui bai phola se norok achai katal ungyang ke hai seble na bo ke tomani teibo bumani oko de chung habui bo teibo achai pinai tung ngai be haya bahan butuya ang acai mani le sumsok ganang ke ang acai phaika sumsok kuplung ke sumsaro ang acai phaika hai pano bono Jisu Kristo se chini bagui se Calvary cross o thuika hai ni bagui se chini bukha sumsok ganang kuplung ungmani wansuk mani bebak hamya no teibo pholao se tei katal khechung acai wani nangmani ta age ani aro Adam ni jibon no khibi wi tong mung katalo tong wani bagui acai katal jungnang khata acai katal humani ke ani dehor se teibo acai wani bagui ya hai bono pholao se teibo ang katal ke acai wani nang tong ka sungsar ni bag dehor mane bahan buthi ni ke ang acai kha hai bono pholao se chung tei acai katal ungna nango tai sing sama hai ke chungle sumsok ganang papi borok ble chini bukha se sitra ungo hayade Jeremia chung lukha bukha se zoto ni sai bande nai bande krak hai ke seta ta sing chung sama suima numani ke bo borok kathar kure boni bagui se teibo chung achai katal ungna nango ta sing rucha mo sama ke achai katal ungya ke bo chung no hanio tomaka hangui maya de sogui maya ei sogui maya ta hai ni bagui nung acai ketal humani ke bahan butuya acai mani ke sumso kuplung ke nung acai phai mani bono teibo pholao se Jisu Kristo ni bising tui thanyo se teibo nung pholao acai ketal ungna nangota buci mano de norok bu acai ketal humani norok buci mahade nung girja thang oro baptis manao boni bagi nung acai katal ungsugyo bono nung acai katal bukha bai Jisu Kristo na nung poito khlai bose ani motai bose ano muthangnai bose kumbui lama hili bukha bai kubui ya chak bani se bose acai katal ungkhata na tabu acai katal ang teiwai sang sapinai acai katal ke angle bebak se sumso gana angle mungsa jagot chukjak ya anle sumso kuplung haipono Jisu Kristo bose Calvary cross o thuika teibo sumso no mecheni bacha kha bono ani bukha bai ang ya chakha bono kubui se ani kaitor bos simi se muthang nai hini bukha bai ya chakui poito khaimani se bose acai katal buci mahade bohono sana ke tange acai katal rogle bahai ke borok tongnai acai katal ang ungkha bate mungsa ang khlaiwani nanglia hai ke deuni sinai haiya acai katal kubui bai Jisu Kristo no ya chak nai ro go se nai ro kinke boni kok mote tongnai ta inke nung tong mungo pono bole hai tong man ke acai katal ma kha pono bole ang sonde ho tong kho chung sai man ble to man ke acai katal man ja ro ke kai to ni muchuk tui se tong ota eni nor ni bus ka ang kok sakha nor ano nu ya puro ke bazar ko chok ro ang nui nor ko se ano nu ke che ni missionary le hai kahan kok sa pono bole acai katal ya na ha ken ro ko sa wa se kha ka nai ble hai se ta Ini bagai acai ketal ni kau letai kabang ma ang salia. Tapi sama ke zora kabang ma nang mani. Tapi poito faith English faith. Kaitor khai rok mani bai phola ketar ni bising tui Kristo se sumsok
suca nai tei bo se muthang nai bugra hinui go se mani abo no poito hinui chung go seo tabuk achai kata hunma bai poito mani ekdom gana gini se unkata na tomake bono poito hunmani ke nini aroni borok poito humma ba aro poito le kisa phermani kisa ang sapi nai do poito ke borok ni ke ba uno khasom ke ale I tini le wati phai nai na tini le no bar kotor ma phai nai do khasom ma si hini chung poito khlai le hai phana wati wali ang tio wai se tini borok ni poito le hai se le buti mano de Gemi apropo pas sosona sok phai na hini chu poito asa poito khlai sok phai ya hai se ta chini borong ni poito chini boni poito e poito hunmani ke ni bukha se kaito ni thani bera sukmani se bose poito buchi mano de poito hunman ke Jesus Christ se ana muthang nai hini buku bahai ke kaisa ke samani boni haya boni busane muthang nai ble bura saru kono Jesus Christ le buro bisas chau ble haya poito aro humani ke kha bera mani Jesus Christ anio se nini beba bera mani bose chung poito hunui sauta tak ani burui ang poito klayo aizolo zampu yang thang tong propo sai chung tong pano ani bukhamu sa sonde ani boni tha ani khabera su kaba baksale omahayo ke kisa filim phalang nai burui mang kan kele na tong thoyama sung nai le tomai ke boni thane khabera suk ma yang ke ba omai ke norong ni chala po ai filim phalang jang ung kan kele bo mela rok thang bros ani busade bai ung phine tini le hake bukha tong thoyama sung nai le nung tini program pai pro ang pai pro bole biang thang nai bai ke tong na hake bukha tong thoyama sung nai ai pro ni po poito karagu nung bon tha khabera suk ke na bose khabera poito le bose ta Inge tini for example chini pastor utom no ang poito chao bonang bisas khlayo bose udai puro thangnai ta hi ani rang bai bono tu bono boni thana rograle han ro ragli inge ba poito khlai mani deklai khlai su yeble tomai ke ang poito khlai ke rang se ang boni ya ko ro nai ble agele ang ro pana bole ang poito khlai pana kisa lama buine ta ai alkar de bo ta pai nai hai ke se bukha to ke le ang ro ya pharmangla ble Inge poito inge kapang masa thai tong hai pano poito ni buthai boto mani ba bahai ke te poito inge muthangwani lama po umkhata ta le phai pi nai poito inge epis duini ato chungnuk man inge FSC epis duini ato chungnuk man inge kisa bible ang pore nai epis duini ato poito ni tomabo bible sakha chung kisa nai lai nai tani hunke kai tor khai rok ma bai se norok poito khlai ma bising tui muthang jago kai sing muthang mani hinke magna ke kai tor chungno rui tongkha inge sungsok kerong ni yagni chungno phio khana haipono bono nung bai ke manna inge poito bai se buchima habele poito bai se nung poito khlaima bai se nung muthang jak nai nung Jesus Christ sungsok ni yagni chungno phio ka nung poito khlaya poito chaya inge le nung kono muthang mangla muthang wani ke nini lama ke poito se buchima khable haini bagi tini nangkuk mani ke o muthang mani te sumsok ni yani chungno phiong mani kubui chugno hani nung thangwani achai katal wani ke nini bo poito ni bising tuise muthang jaknai aro teibo galatia duini sulo roko chungnai mani ke sa kerong ni samung khlaima ni bising tui kai tor ki bono kaham hini rong jagia
hai ke seble na hai pano bo poito khaimani bising tui se borok kaham hinui rom za ko naro poito mane bis poriskar ungya ke ulo sa masung lai phidi paimani dige chungthang lai sine te kai nui kai khan tongo te aro kaham hunmani kaham hinui romani justification Kristo no poito khainai rogno kai tor kaham hinui romo hinui chung poito chao Bible verse samung tero ni 29 room 2 choi 3 ni 26 4 ni pas omai ke kabang ma chung nu ko kaham hinui rom so kaham humani ke justification ke kaham le ungsu ge ta justification ke kisa kokborno bahai ke ama kaham bo bale ungsu ge bole na tak bichar khalai lai thanio ke bichar khalai thane khorok sai ke bose ke beng mungkur ke bole thik ungo haini phiok mani ta na bose justification na kaham asu bale ungsu eta phiok mani bo ungsu ge to mai bono masra berlia haise ungkhata boni boro ni su boro court case ni borinke boni duskurui tei boni thane mungsa kurui ka bole yokha hai huma haise ungkhata buji ma hade tu go ta kokborok sama justification mani bono ka Bible chung nai ma ke bo kaham hinui romza ko kaham hinui bai ke Jesus Christ chung no rom kha poito khaimani bising tu se chung no kaham hinui rom khata Bible chung no khata ta sigang pore mai ke samung ke rong ni samung khaima bising tu kai tor chung no borok kaham hinui romza kia bono poito khaimani bising tu chung kai tor chung no kaham hinui romza ko ke bose chung poito khlaimani bising tui boni justification no chini thanio ke beng mung masra berojak mani no boyo khata ke bo te kaisa aro baki dukan tongmani ke baki dukano ani ruthai angje rupai mania gulo ang pura yo khable na omo haise nung pano Jesus Christ thui mani poito khlaimani ya gulo ke nung yo pai kha bon ya gulo kai tor no borok ham hinui rom khata baki rumani len ro buchi nai le na tomai ke chini ayeng ke chaitroma sapai kan ke waisami second ni chini tipurang ke mo thause baki bangmani kha kaya ruani kai to ni thanbo chaitro mas tong kan ke belai ke chana hi wan su khata chaitro mas ungai ke wan su rong aro chung baki tong mani no hai sikapno suwani nangmani ba khabrum lai mani omai ke kai to ni aro chaitro mas no tong kan ke mo thause baki kabang ma tong bele hai 3 4 5 bochor bono ruani kri guza hai kai to ni thanyo soitor mas tong kan ke chakamu te bo chini borok bai borok ni baki ru dukan ruwani le wan su ke wan zui ni le hai ke kri chu ese ke por aron ke ruya sang le soitor mas borok no kiri la ba sa baki kabang ke bazar thang ra li borok se rom sang nai le chung bai le chung rom za ke hai pon Christian ro non Christian ni dukan porong tung no omai ke no ta tong bai za di do chung bai chung kung bara hai babi taisi samani u kaham hini rom zakmani ke u Jesus Christo poito khaimani bising tui se kai tor chung no kaham hini rom kata nung nai thok ya sa zong mani ha kahan niya nung oro samung kahamane u wanten rumani bo haya hai pano bo kaham nung poito khaimani ya goloke nini bukhani bising tui boni nini bukha se slai pai khaba achai kata lungkha kaham mani ke nung samung kaham mani ba kai tor kaham hini no romi hai pano nung kai to no poito khaimani zai se no borok kaham hini rom kha boni borok king ke age tongma rok te yang tonglia age nungma rok te yang nunglia age pore ma rok te pore li hai se ble ke aroni te bising ni katal ke phai se samung kaham khlai phi nai ta buji ma hable basa ke ulta buji na chung samung kaham khlai mani ba borok kaham ungia poito ba ke bati tama khlai wani na hai bo baksa ni kha kai tong man ble haya nung poito khlai mani bising tu se nung le ta bukha ni bising tu samung kaham khlai wani nang nai ta ni age bukha sitra umani no ta bukha slai na nang ta motha
모타 웅카 크리스토니 투이 바이 파이작 수브라이 지수 바이 랭작 지수 크리스토노 포이토 클라이나이록 탄사케 똥라이마니 크리스토니 부사키니 중 포이토 짜오 아라보 바이블 리퍼런스 가방마 중으로 가도 이게 대고 가방망 살리에 모타 인게 진이 시감 꼭 바이게 거우란 보세 보리스가 너로 부지오데 시감 꼭 너로 부지에나 거우란 인게 벨라이게 진이 꼭 바이게 아속 explain 칼라야 보노 보리스가 거우란 인게 거 인게 랭자 란 인게 알라다 동만이 하이세다 랭 알라다오 동위 동완이 랭자 ini sejini bisa oke nole mota inke ba uro toma umu kutungrok chuzak mani hai khaman po mota obo po mota bangle haya anoni mota humani ke boni mota humani ke kaito ni thui bai paijak bono je poito khlainai rok sumsong ni yago tongnai motai hamia yak ni tongnai rok bo kaito phiokjak rengjak borok phai kuthum lai bono se mota jisu mota ke nung bahai ke angsa sinai jisu kristo ni thui bai pai sungsamani se mota buji mahamle ko ko bong masalia inke ji mota inke je poito khlainai ro buthuk tongmani se koroksa ni hai icha tongmani boya jisu kristo ni muchuk tuise mota le ma tongnai mota le to mani bagui kai tor sungsa kainke mota kai tor sungsa mani karonin ke boni ko thoma ka ham pirwani bagui se makai tor mota sungsa kha hai ke chung meeting khlai borodino wakhan rai chawani bagui kaisa simise chungno sungsaya boni borlao boni kothoma ka hampirwani bagui kaitor motha se sungsaka u motha pano chini pastor ko rung ro sarmon ka ke 2 ghonta ro bro paiyaung nai u ko kuthok ni hote hai ma nai nai ortho ro clear ke saware ke te kabang ma zora nang hai pai nai ha te kabang ma sale motha ke kaitor ni thui bai paisa bo sumsong ni aroni rengjaki alada tongnai boroni samungka boroni kaitor rengmani ke kothoma ka hampirwani bagui sena norok pirode korok sale motha ungmaya ble norok kothoma pirode pire ongkana Tei sakramen ke baptisma tei subrani panda jisu no poito khaima bai phasasla phola kathani mumbai tuyo lomnani abono baptisma hinu chung poito chao aro kisa je baptisma sakramen ke chini baptism ke lord supper subrani panda bai baptisma se chini sakramen se do baptism ke roman catholic ke kabang ma tongota chini baptisni aro chini sakramen ke baptisma bai bo subrani panda baptisma ungka je Jesus Kristo no bukha bai poito khlai tuyo lomani bono se baptisma hini chung ya chaka aro UPC rogin ke hai mu thal sau se boro hai ke baptisma rui tongo Presbyterian rogin ke boro ni toma yaksi bai tuyo hai ke bokhoro ko isa charai ung from Chini baptist ke tuyo se opuluk nai bo se chini baptist ni doctrine ni ta no Bible apo bo hai ke baptist ke ba kuluk zak toma ko boro ba ke ortho ha kuluk zak de nai lom zak om hai ta hen bagi jungle om ke baptist maru kai pano bo ke bo baptist rumani bagi nung achai katal ungmani boya nung se achai katal ungnai rok no se borok no tai Jesus Kristo ang thuya sak bono ang poito khlai ne bon ya lama se ang himnai hunai rok se borok baptist manao bochi mahable sakramen ninke bo Jesus Kristo thuiwani subrani pandai ke bo thuiwani boni sagri rok ni gandaro se borok no kok rumani tomai ke bot norok ano moito khlai omai ke khlai di ni kok da ge mani bono subrani panda bo awan hinke boni bahan phunuk mani teichung wine chung nung mani hinke angur putui chung nung mani ke boni thui boni thui le chung huya boni bahan chung huya boni teibom udahorono phulnuk mani se bose chini lord shepherd do zora pas gonta tong ko hinke ba takam
Tebo poriskar ke ulo boleh poriskar ke sai mai dia dera hunai ang sai mai dia. Ale poriskar ungkan ro le poriskar nge dia sai mai dia zora ko. Nge Jisu tei waisa pai pinai. Bo phonos pa osung sarmol pai pro Jisu Kristo boni bororok no na pai nai tei bus thumna bagui pai nai pai pinai hini chung poito chao kuthui rong mangkhorni ba cha pinai hini chung poito chao ro bai bulo chung nuka Jisu soy se sao te ang norok pai pinai ang norok no na na hini sao ble ke bono tabu bono bom tui ke pai nai chumui bai se bo totrot bai bo se pai pinai hini bai bulo chung nuka aro te tabu bo phurumu kaisa ke baksa ke Jisu Kristo sung saro pai ka hini sao ble na bono kisa ang sanai bon ke Jisu Kristo ni zora pai ka ba ang sang hang pai ka bon ni norok sai mana sal kuria bo punuk jak tin orda ni baro se borok nu mani ke mung katal ke pai nai tongo hini borok sao ta o mung katal ungka ang sang hang hini sao te punuk jak uni so chung nai pi ka ke mung katal pai nai ke bo ni bumung sai ma ya hini sao botsana posa kibio hai mung katal pai nai kitu aro uni so chung nu mani ke je mung katal pai nai ke bo ni bumung sai ma ya ke bai ke ang sang hang sai ma kai to ni sai borok se kuthuk ungorta na ge Jisu Kristo le te pai pi nai bono poito khai nai rok no borok no talangwani bagai na bus thumwani bagai tei waisa Jisu Kristo pai pi nai Jisu Kristo osung saro monok angkaisa baksa ke mo pai paka South Korea pai ka oro pai ka Tripura le boro ni Jisu le pai ya khota hai ke ya Jisu ke oro waisa uro dola sa ke waisa Jisu Kristo bai ke pai na ya waisa ke sungsar joto ni but thansa ke bus thumani bagoi Jisu Kristo pai nai ang wan sukmani ke modi hai ungya ble Jisu Kristo le modi ke khanak Tripura pai nai teni dir ke madi puro tanai teni dino madhya pradesh tanai Jisu po hai ke de ma phainai tabu ke boisa man ke South Korea phaija oro phaijia khoti pura ke bo Jisu Kristo le o modi hai ke de bro kha kai to haiya Jisu Kristo chu mui bai bo waisa phai pinai bo totorot bai te aroni te bro phai saparo noro poito ta khai siti painanin sarkar bororo chungki chingchung kaham ke kuthalai tong kuchang tong manani samung khlaina bagui kaitor sarkar no snamui chong kahini chung poito chao Bible verse chung nu kai pono bono te kabama saya bon ke samung kaham khlai borok samu hamya khlai ke borok ni upor se hai pono bon ke sarkar ke kaitor chini bagui kok chapwani bust mane sungsani omai chungno nai koloni kachang tong ruani nai koloni bagui kaitor leader lesnam ble mono chung paitha ko chung thang lai sinai chugno ha te morke hini heaven and hell chugno how by morke tongo hini chung poito chao Jisu no poito chanai rok chugno how se soguinai na je Jisu Kristo poito khlai nai rok chugno ha ni se ma thang nai Jisu Kristo je poito chaya rok no poito chaya rok no morke se klai soing nai ini chung poito chao Christian ni bagi lama kai ni to je Jisu poito khlai nai rok morke chugno hani poito khlai ke morke o bose chini poito hani bagi tini aro zo to le ang Simon lia tomani ke sabai sakru na ke mia atasi ang samai ke zora kapang manang mani bagi songke ke ang kisa explain khlai mani simi seta ke nor bujiwani muchu ke aro je suizak to mani Bible no nor pore lai di inke buskanro oma hai purung pai pano aros men ni Bible aroni men chung no purung mani ke aros thum tabuk chung mo men ni seta ta angje samani ta hani bagoi phai di wana thai kre chung poito khlai lai nai chini Baptist doctrine ke bose do chini Baptist doctrine ke bose pano boni bisingos men aro chung kisa pi khlai phai mani se hani bagoi phai di tini ni simi purung mung juda phai phano wana thai kre borok sa phai phano jesu kok kutui Bible potsa borok norok no phunu gui potong phano bhai phanu Bible mono se chung lukha mono cheni doctrine bo se Bible chung no phuro mo hai ke chung no phuro ni tini borui ma rok norok karak khe poito khlai lai tong de ge secretary no zora nge praka hani zora na karbai jadi 5 minit ke lai kha
sini ketangkai tu non bilai ke hambai sengna zora salro mani bagai te sini elemis non bilai ke hambai sini sarno sengno kahama ke sini brima ro busia ro kebang ma tong ani sak ba asu busia tini o kai tu ni ko bai klai sini doctrine no tini beba samani bagai bilai ke hambai sini sarno te kai tu no te ni no no kai tu hamari ro oi tum theng pai gang program no kisang saklai ro nai 8:20 AM to 12 PM business session 1, day 12 PM to 2 PM lunch break, day 2 PM to 3:30 PM business session 2, 3:30 PM to 5 PM Bible memory verse competition. Wine is Safima, chapter 28, verse 1 to 10. The leader tong pro pastor Isaac Zomatia, judges tong evangelist Joseph Zomatia, evangelist Bida Tirpura, or then evangelist Laliela Dalong. They 5:30 PM to 7 PM dinner. Omahaike sini tinis hapon program sung solenai. Ge phai sung business session ngo sung zoto pataro thangai bai je ya sung mau bisingo no habai tongai jane. Asun hambai haina misano jora ya phare. They zora polog lailia zora komung mani bagai chini Reverend Mal Somkima bo kisa bus kango phai ke chanai bo suri mani bising tui tini aroni Bible classes ang muthak nai inge bono te zoto senior bono tong nai kisamia horo ke zora komung mani bagai special ke mane katal phai mani ba sikango ang sanai boni bumung ungkha Reverend Mal Somkima tabu boni posting ungkha tuiwandal boni asol parke jampui wangmun inke bo loge song ganang siklayata narok haise bopho inke bo ke phaimani dukthaya kokborok le man kha haipono pura puri ke poriskar ke ungya kho haipono belai ke boni je surungit phathang mani ke MA BD MTH Sirampur affiliate ta belai ke hambai bo suri mani bising tui tini aroni chung muthak lainai phaidi joto chung palba chalainai suri nai lalpa kan pathian sungnung bermin mangai tu ikhongai na kan don kan chana lom thu kan soya UBWS 31st annual general meeting program mangchun som thaya hun tha te kan nuna te min zo awangin lom thu kan soya tokin singa Baptist doctrine ichia lo kaltlangin kan ngai tha kan zir hawa kan zir tak te kan zawaya thin lunga lalpa tharawin minti nun sakla nang manung kan zuina te irong kan bolna te minti chaktu ni sela nang maram ta nam halam pana ke min pen ti tu ni se kan duwa ikhongai na kan don dil tharle bokani kan hun man zel tu ra tharau thiam hemin min shroila minom puila he in khom pu hian ra duam le ra tha achwa ngei thena turin nang ma tharau thiam him om puina le chen chilna atharin kan don dil non le min chanam tu isu